Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri TV. Mverani ndi kuonera audio mpaka kumapeto. Anthu timakonda kwambiri atsogoleri. Timakonda ngati tizibwezi tatu ngati okongola. Zomati andapeza kachibwezi kamwenya kanchaina ambira makonda atsogoleri ngachoncho. Ndo kamakamba za atsogoleri amakwiya kola kunyanyala osaje kulusa. Nkumakuti kwa nase osakumva. Atupere muluzi ndo panda phindu. Alibe. Anthu amangokonda chipanicho dzina kuti muluzi. Ndilimene amangotsatira anthu. Sadze kuti atupere ndofunikira. Ndimaona mane kuti uyu ndiye vice president wa mu Africa uyu. Ujata kamaenda kunja sura amende ife dziko la mala ife Africa aso ayi. Bambo wake ndi business tycoon. Ngati mene ali athamu mpinga njirachi. Anayika no mwana wawo director oyendetsa athomuonda chairman. Ndiye abakili muluzi ucheya uja. Ndiye business tycoon koma mu director anayika mwana wawoyo. Ndiye mwana wawo uja kamotuluka kupita kunja amakakumana ma business tycoon yena amene apangana connect ndi bambo wake. Kupangana za business kuti apanga bwanji azipatsana katundu mwatani. Ndika society ndithu. Ndiye akapita kumene kuja kuba mwana uja atupere amampatsa VIP ngati president. Ndi society yawo yaka group kamene koko kama business tycoon. Mwana wa chair. Wabwera ndetu amamkhala kumusamalia ndithu ayende bwino. Sutu apangidwa zimene ndiye khau jaso yayi. Ena aso atumiza azina nawo ena apita okha apatsidwa sole. Koma masupporters azanga UDF akangona atupere muluzi wakwera chibuja ni chirenji rover akuti amene ndi vice president wa mu Africa wera awo ni business tycoons imene wa bambo wake. Ananga satupere nthawi manager ataona kuti ataluza ndiye kunali ma preparation tsopano ofuna kupita ku MCP. Ndiye masupporter sana investetse nkhani ija yayi kuti akuti chiyani. Ndiye nawonso masupporter mlomota aganize paokha anangotsatira zimene wankhula atupere president wawo. Basi indedi atilibi anthu oyipa amatiyuza kodi akanakhala president nthawi imene awina 2020 ija sibweza atupere vice president. Akanakhala vice president kodi nanga pazisankho zachiwiri adakaluza za 2025 adakale naso kuti amandiyuza awawa atupere chimene akufuna ni ma benefits akufunafuna kuti apite ndi awine akhale vice president wa boma ndi kena kwa aluza limene zonchito azilongwazi adzapatsidwe nyumba ya boma ku Lilongwe asilikali ya boma ndi magalimoto ya boma kumadya za boma malandira salary ya retirement. Basi sakufuna zambiri mulibe utsogoleri mmene mujabu atupere yayi koma akungofuna zake akhalepo tine kuti ine basi ndikakhala running mate wa munthu wina tikawina olo ndiluze after that I don't mind as long as ndizakhala pa payroll ya government kumali pasa china chilichonse. Ngati pano pa Joyce Banda akujaza boma achilima family yake kujaza boma akasi muchilumpha akujaza boma akhumbuka chale akujaza boma atupere akunyindira zimene zozo osatifuna utsogolera Malawi ya